Jimmy a lobby voor akondre e betekent natuurlijk im lobby kondre, maar het nou bigi wortu lobby kondre. Mi eshi en dati a lobby gi ala de etnis groepen na insenang. Im apon warang atigi alasma. Wan libi makandra pemeshi alasma fu ala kultur na insenang na de noso in wan richting. In één richting. Dati gimi na lobby voor kondre. Im de bereid voor dusani die aan een speciaal jiu maar die alamala. Gimi dat na moro mooi san sa ikandu. Natuurlijk ik kan dusan giu serefi, maar te dusan pe alasma op voordeel. Dan dati gimi na lobby voor kondre. Im de bereid voor roko. Terwijl is sabi takano giu wang, maar tak boenvoersma op voordeel voor asandi edu. Fos mi gwen na legere. Maar if je gewoon allegre im saptak im de bereid voor de die alasan namang. If wansma wan koina kondre disi voor de wansansa no boom na wasuma ina kondre if no wayampanesi wa hunistani of wansnesi in elk geval wan mananga wansanam paspoort na wan man die geboren ja dana untak voor zorgu tagi desma die wan du ogri no man du dati. En mi de wan bulanga ting bewust ba taki mi abdati. Natuurlijk mi ma eise voor alasma. Maar me vinden wel want gevaarlijk boesani taki im abafiri taki lobby kondre taki or ifraga hey en dat ook toe gimine amoro mooi momenti pewe singi amma singi funu a volkslied a was va ting of was va bigina in grontapu maar disnaf unu wano Amerikan wano snesi ano tak dat no boom maar unu na sa onder dat na sa namang en dat omdraag uit. Familie e probeer voor draag a lobby voor mi kondre uit. In alla en boomfuru voor den vast van me uit miserevi. In mi poku ef mi da tv. Te met takangasma at a wasot niveau met dwe en mi poku. So lek hallo senang. En dati met draag mi lobby uit. Me probeer voor zorg mi lobby gisenang. Ook toen natuurlijk me probeer zo fasi voor moedigsma aan voor lob den kondre. Me probeer so fasi fu giden want to punt pede kan shitaki so nanga lobby fu den kondre de kan bereik wan sani. Mi edwe nanga mi poku en boom fu sana man mus fu sap dati. Fu paramaribo committee halo sanang en edu mi boom temeshi boom fu sma esing den poku dat me nanga karaktisting. En taki ano so tak de fena poku mooi maar tak de besef tak dis ego abra saranang. Dit gaat over Suriname. Abra Paramaribo, Champion City. Mi etaki capital of the world. Mi etaki amoro bigi ede foto fuguron tabu. Jimmy Paramaribo dat na capital of the world. A pres pe mi geboren, pe mi wan dede en pe mi wan tak mi mus beri. Nou ombra, die sani bemoedigsma, tra artiest. Logo in een moeilijk tendisi, mi ook toe be abe moeilijk. Logo. A moeilijk gimilek artiest fukantagi otemi mus bini baka otemi kamigi woroko baka want amoro moeilijk gi trasma. En mi sabi taki onlek kunstenaar artiest uantja hondru dusu smakona wang. En usabi taki in een situatie po denono de dat no go. Dus dan wabif do rustig wachti de atenkon kenki. Maar mi no denk taki umus de foswang sa owaka ekragi taki uan 3 op. In het begin mi ook te bewan 3 op. Maar dat bede voor mij maar breedte. Na mij aan de bego zozeer voor mij money want ronso. Dus voorlopig tijberen gewoon even en im godoro naar je kracht, im godoro naar sansa ibung. Probeer ondertussen gewoon met chinso poku, want ook kom boom baga. Leklibisma overleef alasari en ook de corona we overleef. Dus een omdeki takasani is nog bamoro, zeker ook bawande. En te akba, de akkraft fimus ready. Awaroko zei seti mus boom. Want before dat natuurlijk, ik ben druk bezig. Dus in de abboom voor ting, voor na kwaliteit, na ikraft. Maar nou je apala ting. Kan je ben bezig en in de abno voor ting, voor na ikraft, voor de creatief bezig. Teki ten ono de. Dat je mek boonsani. Teki ten voor de creatief. En dat we proberen wala mala makandra voor overbrug attenditie. Maar if you go do so no de, die ne kurderi na abeleid voor gaan lanti. Dat zo fasi da une je punserefi. Dus mek onlek artiest die abon fusma sai volg unu. Konogo harisma voor go do so ni san en feite ne fit self serefi san de tegen abeleid.
allemaal gezamenlijk proberen een oplossing te vinden. En bakarati, misap taki wo man de lekker bezig baka nangadesma.